Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 16, versikulo 21 ken 22. Mabigbigbig, aman nakaawat ti tao a masirib ken manakem. Nasaya ti sauna, ket ad-adda a makaguyugoy. Iti imatang dagiti masirib, ti kinasirib, iso ti ubbog ti biyag, ngem bambannog ti mangisuro kadagiti maag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Apay nga awan manan ni Noah. Saan ka diya kasinsin mo, Rhea? Kasinsin ko, ngam saan ko nga amo no apay nga awan, sir? Pakibagaman ka ni nanang na tao may diti pagadalan. Kaya't ko makasarita. Wan, sir. Kanayon mat ngamin nga awan ni nanang na, sir. Tapay, anya ka diti trabaho na. Aglaklako iti tiyandaan, sir. Masapa ka di amapmapan iti tiyandaan? Wan, sir. Masapa amapan, kan maladaw mat nga agawid. Isumat lagaya madi na makitkita ti anak na. Ada ka mat gayam dito eh. Apay ade ka simrak Jerome tayo. Masadutak nga, Rod. Nagyanak lang iti kantin. Nagyan kay Jay? Inuray mo ti reses, kat ginastos mo ti kwarta nga indadakan ka. Anyapay ngay. Kat itatapan nagawid. Agawid akmaten. Sinayang mo lang ti indadakan ka a kwartam. Apay kumasayang. Kat inggatang kumat itikinan ko. Ngam, simrak ka kumaa. Ginastos mo ti inteda. Idin to, tadi ka mat nagadal. Dinamagnak ka din ni Sar. Wan Imbaga na, nga ibagak kanu ka ni auntie. Tamapan iti pagadalan. Ha? Saan ka namapan ni Jebalay? Siya akong timang ibaga ka ni Nanang. Imay ka mat gaya makitsenda, kabagis. Wan kabagis. Ay damagak man no imbaga ni Noah di imbilin ti maestro da kineria. Apay, anya ti imbilin ti maestruda. Ada ka di kayat da agatangan kadagiti lako kanat natag. Saan kabagis? Gapo ka no takanayon nga aglangan ni Noah. Imbaga ti maestro da akayat nakakano ang makasarita. Tapay pa'y masapol nga agsarita kami. Talaga akas na kabagis. Pagsaritaan nyo ano anya ti pagsayaatan ti ubing. Ay, tak-tak iti trabaho day ta no mapanak pa iti pagadalan. Mabiit kayo laeng mat siguro ngagsarita. Kumaa, no awan trabaho, manaktak mo't day ta a maestro. Umay ka man dito'y si kaalalaki. Anya ti basol mo, taapay apapaayaban nak ti maestrom. Ha? Nang ibagamat ka da kayo. Apapaayaban da kayo. Imbaga ni Ante Manena. Ha? Man nakibiyang matay siya. Bakit? Apay lang imbaga na. Anya ti basol mo, kunak. Oy, di naktaktakan. Taisaganak pa'y dagiti lakok anatang. Diyak amukan ko ananang. Awan mo ti amok ngay naramid ko amadi. Jak masango ti mapan iti pagadalan. Si kanto ti mangdamag iti maestrom, no apay apapaayaban nak. Unanang. Day tamot lagayam. Damagak to iti day a maestro. Amangan no at da babayadan. Iso nagpayab. Damagam, no mano ti babayadan, tabayadak, ngam ti mapanak pa iti pagadalan nyo, manaktak lang. Ay, Delia, bagbagam ta anak mau. Kinasaritak ti maestro da. Ket kanayon kanong aglangan iti pagadalan da. Day tamot a maestro, chismoso. Iso ati mang bagbaga iti eskwela na. Apay akas ta ti saom. Pagreb nga mabagbagan ti anak mau. Tapno nasaya ti pagbanagan na. Ay na, tatang, no binagbagaan iti na minsan, ket saan nga agtungpal, adaken kwa na daytan. Sana nasaya at dayta kapanunutam, Delia. Sikati ina, Rumbang nga sikat imang bagbagay ti anak mo. Ay,
Jay kunakaon. Ti ina ti rumba nga mangbagbaga iti anak na. Kanayon nak nga roda makumikom. Ay minamaag day tarasun mo. Intun kuan. Agpada kayo amaag. Ina ko ni di pagadalan, nanang. Mabiit lang anak ko. Kitaak man no adapay kwarta. Tapno dated ko abalon mo. Adapay mat kwartak, nanang. Saan niyo apagdanagan, ti balon ko? Saan mo kadipay anagastos ti inted ko kan ka akwartam? Saan, nanang? Ay, imbag man anak ko. Ala, igaad mo nga rod ti agadal, tapno makalungaw ka iti rikat. Igagaad ko mat, nanang. Saan ka diyan nga ito mo dagiti grado, kiti nakita yo? Wen, iso apagtali na edem tinangato agradom. Iti kasta, napintas to ti masakbayam. Uwan, nanang. Mamati ak at ikinasirib kan anos, kat mapagbaliw na ti kasasaad ti tao. Pudnot ako nam, anak ko. Adon tinakitak asimaya at tibiyag da. Ta inaramat da ti sirib da. Ngam ti agtali na ed amaag. Saan to alumungaw? Naimbag pa iti anak mo tamasirib. Sana maagakas kininowa nga anak ti kabsat mau. Kasanumat ngamin kat saan mat abagbagaan ti inana, tatang. Makumikom iti panaglako na. Napatpatag ti kwarta ang mapaglakwan na. Ngam ti mang disiplina iti anak na. No pay kasta, tulungan nyo lata abagbagaan. Barang da kayo ti denggan na, tatang. Ay sabali mo't ngamin ti ugali day nga ubeng. Binagbagaan nyo kadi, tatang? Uray madama nga agsasao. Panawan nakit din. Ay, day ta tinarigat a disiplinaan, tatang. Tanubagbagaam, kat panawan na ka. Kumusta ti panagadal mo, apo? Nasaya at matulo. Kas iti imbaga ni nanang, igaad ko ti agadal. Tapno maitandodok ka no tinababaa ka sa saad tayo. Pudno day ta, apok. Nuara matin ti siri biti nasaya tawagas. Saan lang nga si Katimayranod. Pati ni nanang mo, ken ti agbalinto a pamilyam. Wan, lolo. Ikagumaak ti makaturpos. Nasaya day ta kapanunutam, Rhea, apok. Kasla narigat payla ita. Gaminton matunoy maon ti arapaap mao. Mananam munto ti bunga ti baligay mo. Naimbaga bigat yo, lolo. Papanan nyo ka day, tamagmag na kayo mo dito asidag ti pagadalan. Ay, naimbag mo't abigat yo, maestro. Na kayo ka di ti maestro ni Noah nga apo ko. Wan, lolo. Apo ko yung gayam ni Noah. Wen, maestro. Kumusta ka di ti apo ko? Ladingitak ngay baga, asaan nakaraman ti apo ko yung karagiti agraduar into no may abulan. Ay, kasta ka di, maestro. Anya ka di ti makagapo. No apay asa na makagraduar. Pumuna, nakapoy iji pagadalan. May kadwa, aduuna itilangan na. May katlo, di na aramiden dagiti projects ang maipaaramid karagiti estudyante. Sayang, tasaan kayo akaraman kadagiti agmarcha into no may abulan. San matgama makagraduar ni Noah? Anya, dakkelan ti gastos ko. Tado ti it-ited ko abalon na iti inaldaw. Ita, saan ang makaturpos? Saan na dya it-ited mo abalon na ti pagbasaran? No makaturpaos ti ubeng wano saan? No diket ti sirib na wano laing na. Sigurado kayo ka di asaan ang makaturpos ni Noah, tatang. Nakasaritak nga ro ti maestro na. Di kan tumat ngamin mapano pa banda ka. Estudyante akaya, tapno mapanak mo't iji pagadalan. Ay, sana nakaskas daaw. No apay maag ti anak mo. Tamaag kamot nga inana.
Noah, saan ka kanumot gayam ang makagraduar? Anya ko mangay no saan? Agbiagak mat, nga oray sa anak ang makagraduar. Agturpos amin a kaadalam. Idinto ta saan kan ka? Agmarcha ta kumamot ah. Adula amin nga muda. No didak paggraduaran, di saan? Umay kanto lang nga ruden agkumboy itinatnatang ijetsyendaan. Wala na. Isuntumot lang nga didak paggraduaran. No adulakit di ti agpabunag itinatnatang. Ado ti kwartam. May mayat pa'y ah. Makapasikur ti kanayon nga da iti unag ti klase. Diyak matlamaw awatan ti bagbaga ti manursuro. Saan ka di nga da klasyo? Apay nga da ka dito tsindaan. Imay kami gimatang iti maaramat iti project. Apay di kay may pagadalan. Isuntumot lang nga sa anak ang makagraduar ka no. Nakamuam asaan ka ang makagraduar? Imbaga ka no ni sir kan ni lolo. Imbagamot ni lolo kan ni nanang. Kasta ka di? Sayang ang arod insan no kasta. Makita day di ang maestro. Addan tual daw na. Awan basol na. Tadda nga min kapkapoy mo. Managlangan ka pa'y. Uray pay. Adda kan kwa na ti karbangan no ipasanak wano saan. Depende nga min iti sire bono laing. Ang buyugan mo't iti anos kan gagat. Basta, pabasulag day di ang maestro. Awan am muna. Nagmaestro ka di pa'y. No awan ammo na ako nam. Apay addi ka pa'y labumangon. Tamapan ka manin agkumboy ijatsindaan. Nagsakit ti bagbagik nanang. Nagrigat matgayam ti agkumboy. Maikawa ka laang. Mairwam tumat laang ti bagim ngagkumboy. Idi nakita dakdag iti kaadalak. Agkakatawa dakit din. Apal dalaang dayta. Tawan kwartada. Idinto tadakan ka. Agin narasahas dakit din. Idi masabat dak ang nakaawit iti tiklis anat natang. Asino aya dagita tapag sasawak man no makita? Ito pak kukuman ka titiklis kadakwada. Amangan no pabayadan da kanyak tinatang alinaon na. Lakit di ah. Kun saan dan to nga ito titangdan mo ang nagkumboy. Kasta ka day, ti kayat mo abiyaga po. Agil-ilad ka, dito'y balayaw. Naikawa ti bagik lolo. Nagsakit. Iso amay mayat kumano nagadal ka. Ang kasta ka mat ngamin barok. Nagrigat mat nga ron ti ipapaarami da di pagadalan. Saan ka day anarigriga ti ar-arami dami da tsindaan? Iso nga uray ka lagil-ilad dito'y balayaw, gapo iti bannog mo. Ha? Uwan nga agpaisoan niya. Agnanayon ka day nga agkumkumboy ka. Gapo tadi mo kaya ti agadal. Addan to siguro sa bali at trabaho ang master kak, lolo. Ang may mayat matlaeng no makaturpos kay ti panagadal mo, apo. Adula amin day taturpos nga ibagbagayo, lolo. Impawitan na ka manin ni Rhea nga anak mo nga day abroad. Wan tatang, ikan kayo man mat iti kwartayo? Ay, mayat ti nagbanagan ti biyag ni Rhea. Tanasirib kandum nga giti sao. Angam ni Noah, masanak kan kwa na. No maminsan, adamat nagbasulan ni Manang Delia, tatang. No kumakina sa una itinaalumamay kan bagbagaan na, barang maawatan na. Ay, bambanog no maminsan ti mang bagbaga iti tao apolos nga wanti denggen na. Agpada da amaag nga agina. Iso akas jay tinagbanagan ti anak na, ta saan apa isuro, tatang. Nanang, anyat mapaspasamak kada kayo? Ay, nasakit nga min. Tisikat kan tumang ko. Awan mo't gaya mon agas ko. Apay adi kayo gimatang. Awan mo't ten paggatang ko. Amumod. Saan ako na makalako ija tsendaan.
Manipod kasto iti kasasaad ko. Uray siyak mo't nanang. Sa anak mo't na makaawit iti nadagsan. Tama iparit mo't kanyak. Nablong amin ti patong ko anapandagan idi iti awit ko anat nateng. Idi na ipagalisak. Ay, ikarigatak man ti mapan mangibagakan ni Nena. Sigurado nga da kwartada day jay. Kaimpawitan man siguro ni Rhea nga day siya abroad. Imbag da pa'y. Tasanda nga agrigrigat akas kadata, nanang. Nakaturpos ngamin ni Rhea iti panagadal na. Idinto ta si kakat saan. Ad-ado idi ti kwartata, ngam isuda taglaklako tayo da ijay tsindaan. Ngam ita, nabaliktad ti pasamak. Imbag man ta nakaumay ka dito'y balay ti Adem. Ket marigatan ka amag na, Delia, anak. Umayak ko maumutang iti kwarta ni Kabagis, tatang. Igatang ko nga miniti agas ko. Ay, kaasi ka pa'y anak ko. No kumata nagtungpal kayo adway ti anak mo iti pamagbaga. Agnam ay kayo kumamay takas iti kabsat mo. Itala nga na amiris ko. Apod no ti imbagayo. Amaag kami nga agina. No maminsan, mala daw ti panakaamiris. Agaman niya karon ngay. No dalakit di maited ti kabsat mo, ay kat pagyamanam. Ay, anya pa yung ay tatang. Nudim nga kami ko mga agina iti. Saan ko maakastoy ti kasasaad mi? Agbalin ka ama sirib, tapno na saya at ti pagbanagam. Kadagiti met agtutubo, diyo sayangan ti kundaway a makaadal. Nang runapay, no si dadaan met dagiti naganakyo, amang paadal kada kayo. Tapara dayta iti pagsayaatan nyo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.